A very good morning to one and all my dear students. I am Mirabai Panda, lecturer in zoology of Nalanda Vidya Mandir Plus 2 Science College, Barampur. Today, we are going to start one of the most important chapter of 11th class zoology, that is body fluid and circulation. And in this chapter, we will study what is blood, what is heart, how the blood flows inside the heart, and what is blood coagulation, what are the components of the blood, and some disease related to heart like heart attack, heart stroke, and cardiac arrest, blood pressure, etc. So, we discuss it one by one. But before going to start this topic, let me tell you something, that what is circulation, because in biology every word has its specific meaning. So circulation means any fluid that flows inside a circuit. Okay, what is circulation means any fluid that flows inside a circuit. Here the movement of body fluid, that is blood and the lymph, flows inside the blood vessels and lymph vessels is called as circulation. Then what is circulatory system? The system that helps in the circulation of a body fluid is called as circulatory system. Then the major component of the circulatory system are mainly three. One is the blood, then second one is the heart and the blood vessels. Then comes to type of circulatory system. Circulatory system generally divided into two types. One is the open circulatory system and the second one is the closed circulatory system. Students, you always remember that open circulatory system is mainly found in case of lower group of organism, whereas closed circulatory system is mainly found in the higher group of organism, like in our case in human. Closed type of circulatory system is mainly found, जोटा कि तमे ओडिया रे पढ़िथिलो 10th class रे आबद्ध रक्त संचालन. Okay, so closed circulatory system is mainly found in the higher group of organism. So let's start in the diagram. In this diagram you can see this is the open circulatory system and this is the closed circulatory system. Here this is the heart, and heart is the pumping organ, it is the motor organ which work till the death with no rest. जदि हार्ट रो पंपिंग बंद हेबा जानि देलो ताहले से पर्सन को डेथ केस को नेगला बोली जानिबो. सो हार्ट ऑलवेज pumping or it initiated action till the death with no rest. So here the blood that is comes from the body, or the oxygen and the nutrients that is comes from the digestive tract and the lungs, is goes to the blood vessel, and from the heart the oxygen or the nutrients that are comes from the heart through the artery. Always remember, artery carries the oxygenated blood while vein carries the deoxygenated blood. So here this is the artery, and from this artery the oxygenated bloods are देखो ये हूँ कौन ह्यूमन रो हार्ट, एंड हियर this is the heart of the human, and from this heart the bloods that is comes from the artery, because always know that artery carries the oxygenated blood, and this is the organ of the body. This part is the organ of the body. From to this organ number of blood capillaries are present, and to these capillaries cells of the bodies are attached, and here the blood that is comes from the artery never touches to the cells or the tissues of the body, and it flows in a tube like structure रे only कौन हबो हमरा blood टा पास हवा. बट एठी कोन ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम रे देयर इज नो ब्लड कैपिलरीज. देखुचो एठी सेल गुडा का मध्य रे किछि मध्य ब्लड कैपिलरीज नहीं, एंड द ब्लड्स दैट इज कम्स फ्रॉम द आर्टरी, इट मेनली goes to the cells and the tissues of our organs openly. But here गोटे closed blood capillaries भितर ही कोन होची ब्लड
फ्लोस होची सो तमर गोटे इंपोर्टेंट डिफरेंशिएट माने क्वेश्चन आसीबो डिफरेंस बिटवीन रे जदि आसीबो डिफरेंशिएट बिटवीन ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम एंड क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम ताल तुम कौन लिखिबो तार पॉइंट रे फर्स्ट पॉइंट लिखिबो ब्लड सर्कुलेट इन द ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम इन ओपन स्पेस बट हियर द ब्लड सर्कुलेट इन द closed tubes. Here the blood circulate in the closed tubes. And there is no direct contact between the blood and the body cells. But in open circulatory system, there is a direct contact between the blood and the body cells. कहीं ना सी कौन सेल भीतर को ओपनली फ्लो होथिबो बट एठी कौन गोटे ब्लड कैपिलरीज अछि जहा दे कि ब्लड कौन हबो फ्लो हबो से तेणु एठी ब्लड सहित सेल रे कौन किछि भी कांटेक्ट नहीं डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं थर्ड रे कौन लिखिबो द एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स एंड द गैसेस मींस oxygen and the carbon dioxide. So the exchange of materials and the gases occur directly between the blood and the cells. But here there is no direct contact between the blood and the cells. Then blood flows here slowly, but here the blood flows faster rate, and this is mainly found in the lower group of organism like cockroach, prawn, etc. But here it is mainly found in case of higher group of organism like in our case, in case of human being. So man, rabbit, आउरी बहुत किसी example अच्छी जोड़ा कि तमें mention करी परिबो. So this is all about closed circulatory system and open circulatory system. Then comes to blood. What is blood? In this diagram you can see this red color shaped particles. What is this? This is blood. The blood is a red color fluid connective tissue. Why it is called as connective tissue? Because जदि suppose मोर ये finger रो part को कौन दरकार पड़ला ऑक्सीजन दरकार पड़ला then किए supply करिबो ऑक्सीजन सही blood. जदि brain को ऑक्सीजन दरकार पड़ला due to accident heavy loss of blood हो जाई तो सही part को हमर कोन ऑक्सीजन दरकार पड़ला then blood ही कौन करिबो ऑक्सीजन सप्लाई करिबो जेहेतु ब्लड आमर बॉडी रो ईच एंड एवरी ऑर्गन को कनेक्ट करूची तेणु आमे ताको कोन कहबा कनेक्टिव टिश्यू एंड दो जेहेतु ये कोन गोटे लिक्विड गोटे तरल पदार्थ तेणु आको आमे कहबा ब्लड इज फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू फ्लूइड मीन्स लिक्विड एंड इट सर्कुलेट इन आवर होल बॉडी थ्रू द ब्लड वेसल्स इन व्हिच वेसल्स blood vessels. And from the blood vessels, the blood goes to the heart and finally to different part of the body. And from the cells, the carbon dioxide and different type of waste materials are releases. They again enter into the blood. And finally, this carries into the blood through by means of vein. Is सब जिनस हबो. Then what second point कौन लिखिबो the red color. Why this is red in color? Why this is red in color? Because there is presence of a respiratory pigment whose name is hemoglobin. Okay, hemoglobin. देखो पिले hemoglobin रे दीटा word अच्छी. Hemoglobin. Hem means iron containing part and globin means globulin protein. तो जेहेतु एथिरे गोटे आयरन कंटेनिंग पार्ट अच्छी सी आमर ब्लड को रेडिश करोची सो द रेड कलर इज ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ रेस्पिरेटरी पिगमेंट. व्हाई दिस इज कॉल्ड एज रेस्पिरेटरी पिगमेंट अगेन? बिकॉज द hemoglobin is mainly carries a respiratory gas which is oxygen and because of which this is known as respiratory pigment. Then blood is little alkaline fluid having pH 7.3 to 7.5, very much important. Why this is alkaline fluid? Because you already know pH scale. pH scale generally starts from the 0 and ends at the 14. Here this is the 7. जदि 7 रू बिलो रहिला किछि गोटे pH ताहाले सीटा हे जिवो कोन हमरो एसिडिक हे जिवो बट 7 रू जदि अधिका हे गला ताहाले सी हे जिवो कोन बेसिक और ताको हमें अल्कालाइन बोली कहबा. दिस इज एसिडिक एंड जनी पर्टिकुलरली जदि 7 रहिबो ताको कहबा हमें न्यूट्रल. ओके सो दो दिस इज 7.3 to 7.5 means increases माने more than 7 so this is
alkaline fluid or basic in nature. Then in adult human being, the volume of the blood is 6.7 liter. गोटे healthy human being रो total जदि blood volume आमे जदि measure करिबा ताहले से केते आसीबो 6.7 liter. Then this is the very much important 1 mark question for CHSC exam or maybe जेति कि जहाँ भी तमे future रे किछि competitive exam दबो किंबा entrance जहाँ भी दबो इटा प्रायर आसे study of blood is known as hematology. Hematology रा meaning कौन? Hem माने blood and logy माने to study. Logos means to study. So study of blood is known as what? Hematology. Then second part is that the process of formation of a blood cell inside the bone marrow is called as hemopoiesis. What do you mean by hemopoiesis? Hemo means again the blood cell and poiesis means formation or synthesis. So the process of synthesis or the formation of the blood cell is called as hemopoiesis. Understand? Then we study composition of a blood. In this diagram you can see what are the main composition माने blood काहाकु काहाकु नेकी तैयारी. Okay, so generally blood has two parts, students. One is the liquid part and another one is the solid part. The liquid part is called as the blood plasma, while the solid part is called as the formed element or the blood corpuscles. The blood plasma, जदि आमे 100% blood नेबा ताहले तारो 55 to 60% is the liquid part, that is the blood plasma, whereas 40 to 45% of the blood is the formed element और आको आमे कौन कहि परिबा blood cell भी कहि परिबा blood cell और आको आउरी कौन कहि परिबा blood corpuscles. Okay, again this plasma contains 90 to 92% of water. It contains the major two component, one is the water and second one is the protein. So 90 to 92% of blood plasma contains water and the rest 6 to 8% it contains the protein. 6 to 8% is protein. And here the proteins are generally three types. One is albumin, second one is globulin, and the third protein is fibrinogen. Third protein is fibrinogen. This albumin mainly consisting of 67%. Okay, जदि आमे प्लाज्मा को जदि 100% नेबा बा आमे जदि प्रोटीन को जदि 100% नेबा हला प्लाज्मा को तो 50 to 60% टोटल ब्लड रो प्रोटीन को जदि आमे कोन करबा 100% धरिबा ताहले सेथिरु 67% रहि जाउची हमर कोन एल्बुमिन प्रोटीन. एंड एल्बुमिन प्रोटीन पिले तमे जानि छिबो जो हमर एग बा अंडा तार जो आउटर लेयर टा व्हाइटिश कलर दिस इज द एल्बुमिन प्रोटीन. Okay, and this albumin protein ର main function कौन? It mainly maintain the osmotic valence or osmotic pressure of the blood. माने हमर ब्लड रे केतिकी अमाउंट रो वाटर रहिबा कथा तार मेंटेनेंस करिबा काम कहार एल्बुमिन रो. Okay, then असला ग्लोब्यूलिन. Globulin is a type of protein. I already आमे पढ़ी देछि आगुरु. Hemoglobin रे heme होछि iron containing part and globin it contains a globulin type of protein. Globulin protein रो main function कोन? It defend against the foreign incoming foreign substances, incoming foreign pathogens or the microorganism, just fighting against it and provide a immune system to our body. Okay, so globulin protein mainly play a defense mechanism in our body. ये आम बॉडी को गोटे रोग प्रतिरोधक शक्ति जोगाए. तापर आसला हमर कोन फाइब्रिनोजेन. फाइब्रिनोजेन पिले फाइबर वर्ड रो आसी फाइबर
ये गोटे जाली सृष्टि करे जितेबले बॉडी रे गोटे सपोज ये पार्ट रे मोर इंज्यूर्ड हो गला ताहले कौन हम किछि टाइम पर तो ब्लडटा क्लट हम ना रक्त जमाट बांधिब ना एमती ब्लड फ्लो होथिबो तो जो ब्लडटा क्लट हम सेटा केमती हम ड्यू टू द फाइब्रिनोजेन प्रोटीन दैट इज प्रेजेंट इन द ब्लड प्लाज्मा सो यार मेन फंक्शन कौन ब्लड कोआगुलेशन रे ये हेल्प करिवो तो दिस इज ऑल अबाउट ब्लड प्लाज्मा देन कम्स टू द सॉलिड पार्ट दैट इज द blood corpuscles. So generally blood corpuscles are mainly of three types. Okay, blood corpuscles are generally mainly of three types. One is what? RBC, second one is the WBC and the third one is the blood platelet. देखो first one is the RBC, second one is the WBC and the third one is the blood platelet. RBC otherwise known as erythrocyte. Again what is the meaning of erythrocyte? Erythro means red blood and cyte mean cell. Similarly leuco means white blood, cyte means cell. We discuss it one by one. Then white blood cell again divided into two types. One is the granulocyte, another one is the agranulocyte. Okay, granulocyte पुणी भी पिला माने देखो केते प्रकार रो पुणी आसिला तीन प्रकार गोटे होची basophil, another one is the eosinophil and the third one is the neutrophil. Why these are माने divide कराई छि मानको काहा बेस करकी on the basis of nature, on the basis of basic nature, on the basis of acidic nature, on the basis of neutral nature. सो बेसिक जेहेतु ये आना दिहला कौन बेसोफिल एंड जो जेहेतु ये आसला आमर कौन एसिडिक नेचर तेणु ये आसला आमर यूसिनोफिल दिस इज बेसिक इन नेचर एंड दिस इज न्यूट्रल ओके देन कम्स टू ए ग्रानुलोसाइट आपको कहीं ग्रानुलोसाइट कहला आपको कहीं ए ग्रानुलोसाइट कहला तार भी पुणी रीजन अच्छी ग्रानुलोसाइट कहीं कहला बिकॉज इट कंटेन्स स्मॉल ग्रान्यूल्स लाइक स्ट्रक्चर इन देयर साइटोप्लाज्म सेल भितर साइटोप्लाज्म अच्छी देख सपोज दिस इज द सेल ये है गोटे कोष बा सेल या भितर मिडिल रे रहिला हमर कोन न्यूक्लियस रहिला दिस इज द न्यूक्लियस एंड दिस पार्ट इज द साइटोप्लाज्म and this is the cell membrane CM. Okay, so these cytoplasm they contain small granules like structure which is called as granulocyte, and those cells which do not contain granules these are called as agranulocyte. Okay, so granulocyte three types: basophil, eosinophil, neutrophil. And agranulocyte is of two types. One is the lymphocyte, another one is the monocyte. We discuss. तापरे देखो गोटे पर गोटे डिस्कसन करवा फास्ट आसला आमर कौन ब्लड रो दीटा पार्ट गोटे पढ़ले कौन लिक्विड पार्ट जोड़ा कि ब्लड प्लाज्मा सेकंड पार्ट होची ब्लड कर्पस्केल्स तो 60% मु आगु कहि देछि टोटल 100% रो ब्लड प्लाज्मा मेनली कंसिस्टिंग ऑफ 60% ऑफ द लिक्विड पार्ट एंड इट इज फेंट येलोइश कलर बट इट इज फेंट येलोइश कलर येलोइश मीन्स दिस कलर suppose this is the test tube. Okay, suppose this is the test tube that is present laboratory available अच्छी तमे जितने practical करिवो test tube कौन सेटा देखिबो. Okay, and this upper part is your blood plasma. जितेबले ब्लड टेस्ट करिया जाओ हॉस्पिटल को सेतेबले कौन करा जाए आमर जो ब्लड को किसी से पेशेंट रो कलेक्ट करा जाए ताकू लैब को नहीं कि गोटे सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन अच्छी सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस रे इट सेपरेट करे तार सॉलिड पार्ट कोटा तार लिक्विड पार्ट कोटा तो लिक्विड पार्ट गुड़ा जेहेतु लाइटर हल्का होता है तेणु सी कौन करे टेस्ट ट्यूब रो upper layer रे से float करे but the solid part or the heavier part that is the red blood cell WBC platelet they comes to the lower part of the test tube and this white part तमे जानी परियोनी ताकु मु black color रे देखै दोची this part actually this is not black this is white भाबिबो एटा white color एठी कोन थाए blood platelet and
WBC. Okay, and the last part रे हमर कौन रहिला reddish color RBC. तो ब्लड भितर एते सब जिनस अच्छी WBC, RBC, प्लेटलेट, then neutrophil, basophil, eosinophil, monocyte, lymphocyte, all these things are present in our blood. But आमको खाली reddish color देखा जाउची एते सारा composition अच्छी. जिते बेले हमें ब्लड टेस्ट करवा सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस रे ताकू सेपरेट करवा देन जाके हम देखि परिबा जे हमर जो येलोइश कलर पार्टा जोटा हम कहले फेंट येलोइश कलर एटा होची हमर कोन ब्लड प्लाज्मा and this is the blood platelet and WBC, and this part is your reddish in color. This is called as RBC, red blood cell. So this blood plasma mainly consisting of 60% of total blood, and rest of the part, that is blood corpuscles, WBC, platelet and the RBC, they are mainly consisting of 40%. Then comes to it consisting of 90% of water and 8 to 10% of the dissolved substances like the organic and inorganic substances. मु कहि देछि ब्लड प्लाज्मा पिले मेजर कंपोनेंट होछि वाटर जोडा कि 90 to 92% रहउछि, एंड आसिला हमर 6 to 8% होछि प्रोटीन पार्टा, एंड बहुत लीस्ट अमाउंट रहउछि कोन ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस एंड सम गैसेस. सो सेगुड़ा को जदि नेग्लेक्ट कर देबा मेजर कंपोनेंट रहला हमर प्रोटीन एंड द ब्लड वाटर, एंड द प्रोटीन्स आर मेनली जनरली हाउ मेनी टाइप्स, 3 टाइप्स, एल्बुमिन, ग्लोब्यूलिन एंड द फाइब्रिनोजेन. एंड द ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक सब्सटेंस भितरे पुणी आसी जिवो तमर कोन यूरिया आसी जिवो, यूरिक एसिड आसीबो, क्रिएटिनाइन आसीबो, एंजाइम्स, हार्मोन्स, ऑल दिस थिंग्स आर द देन आसिला हमर सोडियम आयंस, क्लोराइड, फॉस्फेट, all these things are comes under organic and the inorganic substances, and the gas like oxygen present in our blood. Then the nutrients like the glucose, fats, lipid, enzymes and the hormones are also present in our plasma, and the waste product are called as urea. Water drink kale kidney mechanism of urine formation kala, then urea formation hochi, to the urea is the waste part of our body. Uric acid, ammonia, creatine, all these things are the waste product which are produced in our body, and by means of blood vessels it goes to different organs. तार फंक्शन करिबो, अगेन वेस्ट मटेरियल कोन स्टूल किंबा वाटर देकी से बाहर को डिस्चार्ज हे जिवो यूरिन देकी. तापर आसिला हमर कोन ब्लड corpuscles. The blood corpuscles from the total blood, it consisting of 40% of the blood cells, or it is the solid part, and it is cellular component of the solid part of the blood. These corpuscles are of RBC, WBC and the platelet. Then what is RBC? RBC are the mature human erythrocyte. It is circular, biconcave. Important point. Biconcave means आर shape को type रे हबो. देखो. This is the biconcave shape, and outer layer रे हमर reddish color hemoglobin बा iron containing part रहिबो. तुमको मु फर्स्ट स्लाइड रे देखैछि, फर्स्ट स्लाइड टा देखो, जेते बेले हमें ब्लड रो डायग्राम टा देखथिले, देखो दिस इज द biconcave shape, and these are the RBC that are present inside the blood vessel. This is the blood vessels, and these are the RBC. Not only RBC, WBC, platelet, all these things are present in our blood vessels. But आमे एबे स्टडी करछि RBC विषय रे, तेणु RBC विषय माने डिटेल्स पढ़िबा, देन जिबा WBC, and finally to the what, WBC परे finally जिबा platelet. देखो, okay, this slide. So RBC is the mature human erythrocyte, and it is circular
Important point, biconcave, small and without nuclei means there is no nucleus in the RBC. Red blood cell re nucleus nahi. It has thickness of about, जदि हम याको measurement करिबा ताहले आर thickness होची 2 micrometer and the diameter is 7 to 8 micrometer. Then there is no mitochondria, chloroplast and endoplasmic. ER means endoplasmic reticulum. All these things are absent in the cytoplasm of the RBC. The number of RBC is about 5 million per cubic mm of blood. That is 1 drop of blood जदि count करिबा बा 1 cubic mm of blood को जदि तमे measure करिबो ताहले टोटल से केते अमाउंट रो आरबीसी थाए आरबीसी काउंट 5 मिलियन. द एवरेज लाइफ स्पान इन ह्यूमन बीइंग जेमति कि आम मान केस रे गोटे लाइफ स्पान थाउची सेति के एज बंचिबा तापर डेथ होची किमती जेमति कि 60 एज कार तो 70 एज कार 40 एज रे के डेथ ही जाउची ड्यू टू सम डिजीज और एक्सीडेंट. So here in case of RBC there is also a specific lifespan and this lifespan is 120 days. And after death or after 120 days this death RBC are stored in the spleen जोड़ा कि तमे ओडिया रे कहउचो प्लीहा बोली. Okay, so these are stored in the spleen and though it is stored in the spleen so आकु कोन कहै जिवो RBC रो graveyard. So one more question very much important, who is the graveyard of RBC? The answer is spleen. Then the respiratory pigment hemoglobin of RBC helps in the transport of oxygen and from the cells it carries the carbon dioxide again carries the carbon dioxide into blood. भेन देखि पुनी कोन करिवो कार्बन डाइऑक्साइड को नबो पुनी ब्लड रे कोन करिवो सी पुनी ऑक्सीजन हमर रेस्पिरेटरी चैम्बर लंग्स पाखु जिवो एंड फाइनली थ्रू द alveoli bronchi bronchioles trachea and finally goes to outside. Then HB means hemoglobin. Hemoglobin also maintains the pH of the blood. जदि ब्लड रो pH इम्बालेंस रहिला ताहले डिफरेंट टाइप रो डिजीज हबो तो ताकू बैलेंस करके रखिया पई ताकू डे मेंटेन करके रखुची कि हम बॉडी रो रेस्पिरेटरी पिगमेंट के सी होची हीमोग्लोबिन. Then comes to WBC. This is the second part of the blood corpuscles. So in this diagram you can see these are the RBC. Then what is this white color? A white color गुड़ाक कौन एगुड़ाक होचंदी WBC white blood cells. So white blood cells also known as leukocyte. RBC is or the red blood cell is known as erythrocyte whereas WBC is known as leukocyte. Leuko means white blood and cyte means cell. So its other name is leukocyte and these are colorless. Colorless means there is no color or generally आमे ताको white color बोली धरा जाए. तो colorless due to lack of hemoglobin, but in case of RBC there is presence of hemoglobin, so that is red in color, but here there is absence of hemoglobin. Then these are nucleated, but RBC रे कौन there is no nucleus. जदि difference between आसीबो RBC WBC रे तो ए type रो point कौन आमे mention करि परिबा. So these are they are nucleated and they are relatively lesser in number, that is 6,000 to 8,000 in cubic mm of blood. They have also short lived, but in case of RBC the lifespan is 120 days and it provides the immune system. The major function of the WBC is it plays a immune response or immunity mechanism गोटे आम बॉडी रे कौन फॉर्मेशन करुच्ची जहाँफल कि बॉडी को किसी डिजीज फॉरेन माइक्रो ऑर्गेनिज्म रो अगेंस्ट आम बॉडी को गोटे एंटीबॉडी फॉर्मेशन करके प्रोटेक्शन जगाउछि हैला डिजीज न करेबा पई. सो दे आर शॉर्ट लिव्ड. इट प्रोवाइड द immune response. It provide the immune response to the body just fight against the foreign microorganisms like the microorganisms. It may be bacteria, it may be virus, fungi or any other microorganisms that enter into the body. But जेहेतु आम बॉडी रे WBC अच्छी, this is the micropoliceman. ये कौन सबु जिनस को जगी थिबो. जदि microorganism कौन भी गोटे foreign pathogen आसिला ताहले suddenly से ताकू recognize करिवो and release the toxins into the microorganism and finally kill it and protect us from the disease. So because of which the WBC are also known as the micropoliceman or the scavenger.
important. Then आउ गोटे मेजर फंक्शन आसला फागोसाइट नेचर. WBC आउ गोटे कौन प्ले करुच्ची फागोसाइटिक नेचर. व्हाट इज फागोसाइटिक नेचर? फागोसाइटिक देखो फागो means to feed, साइट means cell. कहा को फिट करिबो? सेल को. Which cell? The foreign cells that comes into our body to cause disease. Suppose this is the microorganisms. Suppose this is the bacteria, incoming bacteria. Suppose this is the salmonella type bacteria जे कि टाइफॉइड डिजीज करोची. ये कौन करची बॉडी रो सेल भितर को ब्लड भितर को एंट्री कर देची. एंड जेहेतु आम ब्लड भेसल रे कौन अच्छी WBC, RBC, प्लेटलेट अच्छी बट से तो किसी रोल नहीं. ओनली WBC रो रोल अच्छी. तो WBC कौन करबो ए इनकमिंग फॉरेन बैक्टीरिया को ये कौन करिवो रिकॉग्नाइज करिवो. एंड फाइनली बाय द प्रोसेस ऑफ फागोसाइटोसिस सो ये जदि हला हमर कोन WBC कौन करिवो देखो this is the WBC, this is the foreign bacteria. So by the process of phagocytosis धीरे धीरे कौन करिवो ताड़ को जीव. एंड फाइनली जमती कि सुडो पड़िया था एमोइबारस जमती धीरे धीरे स्प्रेड करे ये मध्य कौन करिवो तार धीरे धीरे कहा पाखकू फॉरेन पैथोजेन पाखकू अटैच हबो. एंड फाइनली इट एनगल्फ इट. तापर नेक्स्ट प्रोसेस रे केमथि हबो ए भितर को कास कि आसीगला बैक्टीरिया आसीगला. को बैक्टीरिया साल्मोनेला टाइप जे कि टाइफॉइड डिजीज करया पे बॉडी भितर को एंट्री करथिला. सो ए टाइप रो प्रोसेस को हमें कोन कहबा फागोसाइटोसिस और फागोसाइटिक नेचर. सो एबे आसीला हमर कोन they are phagocytic in nature and kill the foreign particles like the bacteria. And WBC play again divided into two types. One is the granulocyte and the second one is the agranulocyte. I already तुमको कही देछि जे granulocyte means जो WBC जो leukocyte गुडा को granules contain करथिबे but those leukocytes they do not contain granules, they are called as agranulocyte. A means absent, granulocyte means absent of granules. Okay. So granulocyte kano, these leukocytes contain the granules in their cytoplasm and the lobed nucleus. And granulocyte play again divided into two types. One is the, see this picture, this is the granulocyte and this is the agranulocyte. Granulocyte pile outre divide hichi tini prakara. Gote hochi neutrophil, second one is the eosinophil, third one is the basophil. Neutrophil ra kama kono helps in phagocytosis and eosinophil it fight against the parasitic infection, means the parasite which enter into our body, the neutrophils or sorry the eosinophils they fight with this parasite and kill it the parasite and finally protect the body from the diseases. Then the basophils, this produces the inflammatory and the allergic reaction. This is very important. What is inflammatory reaction and what is allergic reaction? All these things you study in the 12th class zoology, that is in the immunology chapter. But inflammatory reaction, allergic reaction माने मु शॉर्टकट रे कहूची. allergic reaction माने suppose किछि जनकर cotton dress पिंधरे allergy थाए, किछि जनकर सी फूड खाइले allergy थाए, आउ किछि जनकर prawn द्वारा allergy थाए. So से allergic reaction रो body को protection देबा पाई बोली हमर WBC रो granulocyte रे basophil अछि जे कि बॉडी को कोन करछि किछि टाइप रो एंटीबॉडी ता अगेंस्ट बाहर करछि जो फॉरेन एलर्जी मीन्स दिस इज द एंटीजेन. सो सेही एंटीजेन रो अगेंस्ट रे बॉडी कोन करिवो हमर basophil गोटे एंटीबॉडी सिंथेसिस करिवो एंड फाइनली एंटीजेन को किल करिवो. So it produces the inflammatory reaction and the allergic reaction. Then comes to the agranulocyte. Agranulocyte is again divided into two types. One is the lymphocyte, another one is the monocyte. Lymphocyte puni
three types. One is the B lymphocyte, T lymphocyte and the natural killer cells. What are these? B lymphocyte, T एगुड़ाक मध्य आम इम्यूनोलॉजी सेकेंड ईयर जूलॉजी रे पढ़िबा, हमर इम्यूनोलॉजी चैप्टर रे पढ़िबा. शॉर्टकट रे बी lymphocyte. अच्छा बी रो ना काहे कि बी दिया हला. व्हाट इज T? T stands for, B means bone marrow. Those lymphocytes, they formed inside the bone marrow of our body, mature and formation. Both hobo jodi bone marrow re taku कहबो B lymphocyte. But किछिटा lymphocyte अछंती जो माने कि bone marrow रे formation होंती but maturation टा हुए thymus gland रे. Thymus gland is a endocrine gland that we study in the endocrinology of 11th class zoology रे पढ़िबा. So thymus gland रे जो lymphocyte गुडा को mature हेबे but formation हेथिबे bone marrow रे, ताले जेतु thymus रे होंती T for thymus, T for T lymphocyte. Okay. Then the third one is the natural killer cell. What do you mean by natural killer cell? These are the type of cells. These are the type of माने आम बॉडी रे गोटे एंटीबॉडी फॉर्मेशन करिया पई ए सेल गुडा थांती जो माने कि कोन करंती फाइनली जदी गोटे फॉरेन माइक्रो ऑर्गेनिज्म बॉडी भितर को एंट्री करची ताले नेचुरल किलर सेल कोन करबो सडनली ताकू रिकॉग्नाइज करबो टॉक्सिन्स रिलीज करबो एंड किल इट जेतु डायरेक्टली ये किल कर दोची तेनु आना होची नेचुरल किलर सेल. Then asila amar kono monocyte. Monocytes they fight against the bacteria and the viruses and the fungi. Okay. Then asila eosinophil. आमे डिटेल्स ए ग्रानुलोसाइट रे पुणी लिम्फोसाइट मोनोसाइट विषय पढ़िबा. फर्स्ट आमे बेसोफिल आ न्यूट्रोफिल विषय पढ़ी दीचे. देन आसला हमर थर्ड पार्ट ऑफ द ग्रानुलोसाइट्स दैट इज द eosinophil and the eosinophils they are mainly present 2 to 3% in our blood and they resist the infection and are associated with the allergic reactions. Then what is a granulocyte तो मैं already कही दीची. A for absent and granulocyte means absence of granules in the cytoplasm of the WBC is called as a granulocyte and the cytoplasm जेहेतु without granules and the nucleus rounded is called as a granulocyte. A granulocyte again two types. One is the lymphocyte, another one is the monocyte. Lymphocyte आपको जदि मेजरमेंट करिबा आर डायमीटर केते आसीबो 8 माइक्रोन टू 11 माइक्रोन एंड इट हैज लार्ज न्यूक्लियस. इट कंस्टिट्यूट ऑफ 28% ऑफ टोटल WBC. हमर जो WBC रो दीटा पार्ट अछि गोटे अछि कोन ग्रानुलोसाइट आ गोटे अछि ए ग्रानुलोसाइट. तो सेही ए ग्रानुलोसाइट रो पुनी जो दुईटा पार्ट अछि गोटे अछि लिम्फोसाइट एंड अनदर वन इज द मोनोसाइट. सो दिस लिम्फोसाइट दे कंस्टिट्यूट ऑफ 28% ऑफ टोटल WBC. Okay. Then these lymphocytes they produce the antibodies, antitoxin to neutralize the bacterial toxin. Suppose this is the bacteria which comes into our body and this is the lymphocyte. This is the lymphocyte. So when the lymphocyte recognize this bacteria, finally it secretes some toxins. किछि कोन सिक्रेट करिवो टॉक्सिन सिक्रेट करिवो आ ए जो टॉक्सिन गुडा को ता बॉडी रे थिला धीरे धीरे कहा पाखु जीवो बैक्टीरिया पाखु जीवो एंड बैक्टीरिया को फाइनली एठी कोन करिवो किल करिवो आ हम बॉडी को गोटे इम्यून रेस्पॉन्स प्रोवाइड करिवो. सो दिस इज ऑल अबाउट लिम्फोसाइट एंड द सेकंड पार्ट इज द मोनोसाइट. Monocyte, this is the largest nucleocyte and it has large nucleus. Then these are the phagocytic cell. Phagocytic nature तो already तुमको WBC रे कुआ है तो phagocytic cells which destroy the foreign organism entering to the body. Phago means to feed, cytic means cell. तो जो सेल फीडिंग प्रोसेस रे गोटे फॉरेन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को फीड करिकी ताकू कोन बॉडी को गोटे इम्यून पावर गोटे प्रोवाइड करछि ताकू सेही नेचर को कह जिवो फागोसाइटिक नेचर. देन आसिला हमर कोन प्लेटलेट जोडो कि तमे ओडिया रे पढिछो अणु चक्रिका. सो प्लेटलेट इज आल्सो नोन एज थ्रोम्बोसाइट. RBC is erythrocyte, WBC is leukocyte and the platelet is the thrombocyte because it mainly responsible for the thrombosis process. Thrombosis means blood coagulation or the blood clotting. So these are small, rounded, colorless and biconvex, but RBC are biconcave. Here the platelet are
convex and these are non-nucleated found in the mammal. एठी मध्य कोन non-nucleated means एठी मध्य there is absence of nucleus and its width is 2 to 4 micron in width. There is the number of the platelet in the human blood is about 2.5 to 3 lakh per cubic mm of blood. See the figure here. These are the platelets, small in structure and these are the platelet. Then what is this mechanism? एठी कौन चलची? Blood coagulation. Suppose body रो किसी part रे damage हे गला due to accident or due to burning or due to animal bite, से part रे कौन हबो excessive loss of blood होची. ताहले जदि body रे से blood को फ्लो होगापी प्रिभेन्ट करने जदि किसी भी आम बॉडी में से गोटे मेथड न था ताहले तो ब्लड सब पलि था और लास्ट लॉस ऑफ ब्लड जो एनीमिया हो जाता बट तापाई कौन किसी गोटे वे अच्छी जोड़ा कि हूँ आमर कौन प्लेटलेट प्लेटलेट्र जनरल फंक्शन कौन इट मेनली रेस्पॉन्सिबल फॉर ब्लड clotting. So blood clotting kimti hochi, how the blood coagulation, what are the enzymes and what are the proteins are responsible for blood coagulation, we discuss this in the next lecture. So the average lifespan of the platelet is about 10 to 12 days and they produce an enzyme which is known as thrombokinase, and this due to the presence of this thrombokinase enzyme our blood coagulation occurs by the platelet. But a thrombokinase enzyme WBC रे RBC रे absent जेहेतु ये only platelet रे ही अच्छी तेणु platelet is mainly responsible for blood coagulation. And जदि platelet रो number body रे कौन reduction हे था decrease हे था ताहले हमर तो ब्लड क्लॉट हो पार ना सीवियर लॉस ऑफ ब्लड होता तेणु सी लिखाई देख ये पॉइंटा ए रिडक्शन इन द नंबर ऑफ प्लेटलेट कैन लीड टू क्लॉटिंग डिसऑर्डर व्हिच लीड टू एक्सेसिव लॉस ऑफ द ब्लड फ्रॉम द बॉडी. देन फाइनली वी डिस्कस द मेजर फंक्शन ऑफ द ब्लड. व्हाट आर द फंक्शन ऑफ द ब्लड? ब्लड जनरली रेस्पॉन्सिबल फॉर द ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन एंड carbon dioxide. So generally blood कौन करिबो आमे जो suppose this is the lungs, suppose this is the lungs, two lungs are present, one is the left lungs and another one is the right lungs. So this is the trachea and through the trachea the bronchi and finally through the bronchioles and to this alveoli region oxygen reaches from the आउटर एटमोस्फियर. आमर जो एटमोस्फियर जो फ्री एटा अच्छी ताको आम इनहेल करवा प्रोसेस रे कौन करुचे ऑक्सीजन को इनहेल करुचे एंड दिस ऑक्सीजन बाय द ट्रैकिया एंड फाइनली द ब्रोंकाई ब्रोंकियोल्स एंड दिस बॉल लाइक स्ट्रक्चर दिस आर कॉल्ड एज द alveoli. It receive the free oxygen. So this oxygen are taken into the heart by means of blood vessels and this oxygen again goes to the each and every cell and tissue of our body. So it helps in the transport of oxygen from the lungs. ए lungs रु कौन हबो alveoli रु oxygen टा जीवो कोठी की हमरो heart को जीवो heart रे से पुनी कौन हबो circulate हबो pumping action द्वारा throughout the body को move करिवो and again from the cell and the tissue again तार waste product हिसाब रे carbon dioxide release हबो and this it also transport the carbon dioxide from the tissue to the lungs for the disposal to outside. Again कौन हबो हमरा आउथरे टिश्यू रो सेल रो कार्बन डाइऑक्साइड आसीबो जो पाथ रे ऑक्सीजन आस्तिला अगेन सेही पाथ रे कार्बन डाइऑक्साइड रिटर्न बैक हबो. सो अगेन कौन हबो जेहेतु कार्बन डाइऑक्साइड डीऑक्सीनेटेड ब्लड bluish in color, so the blood that is comes from the heart into the lungs, it contain carbon dioxide and finally the carbon dioxide from the alveoli to the bronchioles and finally bronchi and finally through trachea it goes to outer side through the nasal chamber. Then next function is it maintain and regulate the water balance of the body. बॉडी रे ब्लड रे केते अमाउंट रो वाटर रहिबा कथा तार मेंटेनेंस मध्ये की करूची हमरो ब्लड करूची. Then it helps in the distribution of hormones and the vitamins. Different type of vitamins, different type of hormones that are secreted from the endocrine gland, they are also carried by the blood and reaches to different part of our body.
Then next function of the blood is it regulate the body temperature and wound healing. wound healing माने कौन बुझी पाला blood coagulation को ये maintain कर किमती blood टा जदि गोटे जगह रे injured हैला ताको किमती आउथरे repair करिवो से कामटा मध्य हमरो blood रो because it carry the platelet. Then the final function is protect the excessive loss of the blood by the blood coagulation, and this is all about blood composition. Okay, thank you.